Mesin cuci LG Smart Inverter Direct Trip model F8007 ketika dinyalakan hanya muncul kode kedipan lampu saja tanpa mau berputar sama sekali. Kita langsung saja menuju sasaran yang dicurigai sebagai penyebabnya, karena jika menurut analisa penyebab seperti ini indikasinya adalah ada sesuatu yang belum connect hingga menyebabkan program tak mau bekerja, yaitu yang kita tuju adalah Durlock, dan Durlock ini adalah salah satu protek dari program yang alurnya dilewatkan melalui pintu. Maksud dan tujuannya adalah demi keamanan saat kita menggunakan mesin cuci ini. Dan saat ini saya kerja bareng saudara kembar saya, sedangkan saya bertugas menjadi juru kamera sambil senderan di kursi. Terlihat saudara kembar saya sedang memegang Durlock yang diindikasikan rusak. Perlu kita ketahui, jika mesin cuci front loading berkedip seperti ini umumnya adalah dari Durlock, dan fungsinya seperti yang telah saya sebutkan tadi adalah sebagai pengaman agar mesin cuci tidak berputar begitu saja kecuali pintu sudah benar-benar tertutup ataupun terkunci dengan aman. Akan kita buka untuk kita bersihkan karena biasanya metal kontaknya sudah berjamur ataupun korosi sehingga switch tidak bisa connect. Dan ini terlihat faktanya kotor sekali dan banyak semutnya, pantas saja switch tidak tersambung dengan baik. Komponen Durlock tadi sudah kita coba bersihkan, tetapi ada salah satu bagian metal yang angus, jadi kita lakukan jumper saja seperti ini untuk menyambungkan arus langsung pada program. Sekarang akan kita colokkan listriknya untuk memastikan bahwa program masih bisa bekerja. Terlihat tabung bergerak dan berputar. Cara ini adalah cara yang paling cepat untuk memastikan bahwa Durlock yang rusak agar kita tidak ragu untuk mengganti dengan yang baru. Kerjaan kita stop dulu saja karena hari ini tidak bawa komponen pengganti. Nah, hari ini kita kembali ke tempat pemilik dari mesin cuci ini, dan ini adalah Durlock yang asli yang ada bautnya tetapi sudah rusak. Kemudian ini yang masih ada plastiknya adalah Durlock yang baru yang akan kita pasang nantinya pada mesin cuci ini. Sepintas terlihat sama, tidak ada perbedaan sedikit pun. Tetapi walaupun ini adalah barang baru sesuai standar SOP DW Teknik, maka harus diperiksa lagi, harus benar-benar sama, aman, dan layak dipergunakan. Kita pastikan dulu dan kita ukur menggunakan apometer. Terdapat 3 pin pada Durlock ini yang harus kita ukur, dan diantaranya adalah pin atas dan pin tengah. Ini adalah kontak pemindah tegangan. Kemudian pin tengah dan pin bawah adalah kontak 220 volt AC. Walaupun ini adalah Durlock yang baru, tetap harus kita pastikan, kita ukur. Pin atas dan pin tengah adalah kontak pemindah tegangan. Kemudian pin tengah dan pin bawah adalah kontak langsung 220 volt AC. Itu artinya sama semua. Komponen siap kita pasang. Durlock baru telah kita tes, semoga hasilnya baik dan lancar. Di hari yang kedua ini saya masih ditemani dengan saudara kembar saya, dan saya masih bertugas untuk memegang kamera sambil ngoceh. Kemudian tenggorokan saya sudah mulai terasa serak, saya akan minum dulu. Seger. Saya harap kalian menonton video ini dari awal sampai akhir, jangan di skip agar mengerti dan paham, karena saya berikan tutorial ini secara gratis tanpa dipungut bayaran. Oh ya, mohon maaf karena tadi sewaktu mau menyalakan kembali mesin cuci ini tidak terekam kamera, karena saya tinggalkan dulu ke warung sebelah untuk membeli sesuatu. Sekarang tinggal kita lihat bagaimana hasilnya setelah kita ganti Durlocknya. Mesin cuci sudah terlihat tabungnya bergerak dan kondisi sudah terisi air. Kita lihat sampai akhir. Apakah setelah diganti Durlock mesin cuci akan kembali berkedip atau tidak? Jika tidak berkedip, artinya pekerjaan ini selesai dan berjalan dengan normal.
Sejauh ini proses mesin cuci masih terus berlanjut dengan lancar. Semoga tutorial ini bermanfaat dan mungkin bisa dijadikan referensi bagi teman-teman dan penonton semua. Jangan lupa untuk terus ikuti video tutorial saya selanjutnya. Kesimpulan, kerusakan mesin cuci LG Smart Inverter Direct Trip F8007 ini adalah dari door lock yang sudah korosi dan semuti sehingga mesin cuci ini tidak bisa berfungsi. Terima kasih yang sudah menonton. Sampai jumpa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.